Al-Fatihah. Makanya fatwa saya dalam masjid ya seperti itu. Sekarang tren, apa boleh uang zakat diberikan masjid? Kalau jawab, menurut Imam Qofal sabilillah itu artinya bisa masjid, bisa ya, bisa masjid. Tapi masjid saya ini lucu. Nak masjid digo sujud togon sesuci, misalnya alat-alat mandi lah, pokoknya sing digo sesuci ini cara kalau gak masalah. Kadang masjid itu ning desa sing Jumatan arang-arang menarane wae ngentakno dhuwit 200 juta. Pagerin tak 200 juta. Lho kamar mandi sing kira-kira tak 50 juta iku cek nganggo sandal. Tutupe keran kadang coplok. Kalau menurut saya masjid itu satu paket dengan tohar, ke syarat saya sholat itu nak suci nih. Mulanya nih gue masjid itu Allah nyifati fihi rijalu yuhibbuna ayyatatoh. Masjid yang baik itu siapa? Masjid yang di dalamnya itu banyak orang-orang sing sesuci. Saya ini paket sesuci itu melibatkan air. Kalau airnya baik, alat sesuci baik, berarti masjid itu baik. Nah, saya kira kayak masjid menarane larang, pagere larang, lampune wis sangka granit apik, sangka macam-macam. Tapi alat sesuci nih, itu oleh. Jadi nggak bisa masjid sekarang sudah selera kayak pager, kayak batu granit, sing tingku keramik macam-macam. Nah, sing motor yang pokok tempat sujud sama alat sesuci, tapi kan gak masalah pakai zakat. Tapi nak sing ora motor yang tidak menurut saya itu masalah. Nah, itu kalau ulama tahu bedanya. Zaman saya pikir masjid-masjid saat ini kan dibangun miliaran, sing sujud ya sudah seperti. Wes ngono mau jogo jam. Lah masjid dikunci mau demi melindungi jam. Masjid 2 miliar melindungi jam sing regane mau 1 juta. Berarti dikunci demi melindungi apa? Jam. Mungkin negara masjid pelindung jam, berko. Ya masjid buka wae, paling gak ono nggon salat. Dan cara kula haram masjid dikunci sing sampai wong ra iso salat. Piye-piye wukifa li salat, masjid itu diwakafkan untuk. Jadi kalau ruang dalam itu dikunci, tetap gerbang harus dibuka supaya dengan orang sholat itu bisa neng terase atau pokoknya minimal ada kamar mandi 1 yang dibuka karena masjid itu diwakafkan untuk kecuali sudah kasus real banyak preman banyak lonte misalnya tidur di situ beraktivitas maksiat di situ kalau real sarannya bukan tuhmah real itu baru boleh. Kalau kita ngalami ada orang lapor bahwa masjid yang di perjalanan karena sepi dipakai pacaran macam. Kalau real sarannya tidak tuhmah itu boleh. Tapi kalau tidak boleh wakaf wong tiga sholat. Bareng ono mung ora balik lunga mandek ono masjid mandek wis sholat jebule kunci nang kabeh. Bola balik. Iki panitia ini iso ngaji ta ora? Sing wakaf ya sakit kan. Karena sing tepan sing sholat wali ta ulama gede kan rugi tenan. Gak setuju sholat ulama. Gara-gara kok dikunci. Takoknya alasannya, nak dibuka nih Gus, jamnya cat. Oh, terus masjid yang mriki digawe kangge nglindungi jam ini. Ya, dikunci demi nglindungi. Jam ini kan Pak. Nah, cara kula setengah-tengah ngoten nggih. Ya oke lah yang di tengah itu situ kunci tidak apa-apa, tapi tetap teras-terasnya bisa dipakai nopo sholat. Piye-piye itu diwakafkan untuk nopo sholat. Memang banyak kasus ya, misalnya orang nakal di situ. Untuk daerah pulau mau kata pengurus masjid cerita pulau. Kata Gusti yang badhe ngising kebelet teng omah. Niku maro masjid badhe ngising. Perkara ini WC-ne bukaan. Ning omah ra duwe napa? Bar ngising ya mulai. Bar sik kula ki nate disomasi. Kula pengurus masjid yo gak jari. Sak takon lha sing ngono iku pira sak desa? Sekawan, Gus. Lah sing maro masjid tapi salat 80. Lah yo 80 kok kalah mbek wong papat. Perkarane walian bareng dikunci walian sing ape jamaah kudu bisa mlayu mulai perkarane masjid dikunci. Bukan kiai tenan, jadi sering nonton yang lapor macam-macam. Ya saya dengar betul, syarat kiai harus mau mendengar. Bodoh-bodoh nyata. Terus boleh jadi panitia milih di. Ya milih dibuka, yang ngolong pulau kok. Jadi parah-parah. Nah kalau seperti itu harus kita mikir maslahat dan madhurah. Ya maslahat dan madhurah.
Di Pulau Balen Malaya, jika bangun dengan uang zakat dan nggak ada pilihan zakat itu kalau bisa memang jangan dikasihkan masjid karena pendapat sabilillah khair itu minoritas sekali dalam fikih. Tapi kalau masjid itu dengan makna tempat sujud atau tempat sesuci yang mendesak untuk kepentingan sholat, kulaulah longgar. Ya, yang saya ulang lagi, yang mendesak untuk kepentingan sholat. Nah, pagar, menara, keramik-keramik mewah itu tidak terkait dengan mendesaknya sebuah masjid. Nanti kalau suwon sing ngaji kulo misalnya bangun masjid nomor 1 alat sesuci itu kudu ideal. Idealnya gini loh, bayangno sing ra roh sesuci lan dadi suci. Kayak ulama-ulama dulu, orang kalau mau ke masjid pasti ngelangkai air yang lebih dari 2 kolah. Paribasane cacilik sing ra roh najis wae gelem ra gelem sikile ijik muga ngliwati. Kalau sekarang itu udah usum ya karena orang sekarang kayak kesehatan itu udah steril ya sono krane loh. Song saya kira yang kayak raga-raga mau steril loh macam-macam pemari kuman kok. Tapi itu penting. Biaya sifatnya masjid itu fihi rijali yuhibbuna apa ayat atau haru. Masjid yang baik itu diisi oleh para penghuni yang senang apa sesuci. Tentu sesuci itu alat utamanya apa air. Jadi ini kalau fatwa tenang. Kalau seperti itu gak apa-apa. Tapi sekarang masjid kan gagah-gagah. Wagre, uang mewah-mewah, tulisannya gede, lampunya mewah, tapi rano sini sen gagah era karuman. Nah itu yang maksud itu yang kata Nabi alamat kiamat itu sebenarnya umatku naik berlomba-lomba bangun apa? Tapi kalau bangun yang tempat sujudnya, tempat toharohnya itu bagus. Ya mergo fihi rijalun yuhibbuna apa? Ayat atau mohon kalau terus bangun. Wasa'alu lan takok sapa kafir Mekah ing Nabi an waqtis qiyamis saati saking wektu kapan terjadi kiamat. Kana jala mengkotumurun apa kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illallah. Kul ngucap sira Muhammad la ya'lamu ora ngerti sapa man wong fis samawati kang dalem langit wal ardi lan bumi. Minal malaikat saking malaikat wan nasilan manusa al ghaiba ing barang ghaib. Emat sing perkara go bakang ghaib apa ma andum saking para manusa lan malaikat. Illallah kecuali Allah. Lakinillahu tetapi nek Allah ya alamu ngerti sapa wa taala ing barang ghaib. Wa ma yasuruna lan ora bakal ngerti sapa wong akeh kufar Makkah tetesi kafir Makkah kalau irin. Kaya liyane kafir Makkah ayane pasun kapan diterjadekno iku kabeh waktu ayu pasun. Tegese kapan iku ditangekno sapa wong akeh. Balid daroka ilmuhum fil akhirah atau bal adroka ilmuhum fil akhirah. Adroka biwasni akromani buatan kira kita gimana hal adroka wa fi qiraatin ukhra iddaroka balid daroka bitasdidid dal kados kira kita balid daroka ilmu wa asluhu ti asli iddaroka kita daroka udilat digendi apa tau tak dalan ing dal wa dimat lan dene ngomno apa iki dal fidali ing dalam dal wastu libat lan tentare apa hamzatul wasli apa hamzah pasal ebala wala hiko kesitu mekolan untuk tata wa talahaqo tata terus menerus talahaqo saring susul menyusul apa ilmuhune wong akeh fil akhirate dalam akhirat biya tegese dalam akhirat hatta sa'alu sing takok sapa ngakeh waktu majia saking waktu terjadine kiamat satu tegese ora ana alam perkara kadalika kaya persangkaane tiyang kafir balung balik wong kafir fisaken ing dalam mamang minha saking terjadine kiamat balung balik wong kafir minha saking kiamat tu amuna iku picek kabeh. Jadi Allah nek sedulur ngendikan wong kafir iku picek, manane picek ora picek fisik, ora mengenali kebenaran itu. Jenenge napa? Picek. Mane kadang ulama itu ya kasar, manjen kadang Quran nek sedulur ya kasar, sumum bukun wis picek budek kopok. Picek budek kopok elek terus. Wis Allah nek sedulur ya ngoten. Balhum min amun dasar picek, angel lan terang. Min amal kolbi saking yaitu biceke hati atau min umil kolbi saking biceke hati sama di amal kolbi itu umil kolbi wawa dawa iki ablagu lebalik mimati di bang dawa koblau kang sedurunge iki wal aslu itu amin sangka dawa amin ustusilat dan anggap abot ustusilat dianggap abot apa adomatu doma ane jaya sangi ya panukilat muka jadi bida apa doma ilani memaring ini ba'da hadfis kasrotia sausing buang kasronya wa qala lan ngucap sapa ladina kafaru sapa wong kafir aidan kelamaan fi ingkari basi ing dalam ingkari terjadi nifas
Oleh ngucap aida guna ana to nalikane te kita uturoban rupa lemah wa abauna lan ya bapak-bapak kita. Aina ana to te kita lamu khrojuna bakal ditangekno kabeh minal kuburi sange kubur. Lakatu ita teman-teman dan janjeni kita hadai kilah jadi nahnu kita wa abauna bapak-bapak kita mengkabul sange sedurunge iki. In hada ora ana ta iki kula satul awalin kecuali napa cerita-cerita sing wis kelewat. Wis nabi pancet senengane cerita nak soben wong ditangekno saka kubur. Nyatane mbah-mbah kita mati nganti saiki ora sing tangi. Cara berpikir tiyang napa? Cara berpikir tiyang napa? Kafir. Jam ustura. Utai lafat asatir jam lafat ustura bidomi lan doma. Ma terus perkara sutira kang den tulis sapa mak. Minal kizbi sangking pira-pira kedustaan. Kul ngucap sira Muhammad siru lumapa sira kabeh fil ardi dan bumi fangduru mongko angen-angen sira kabeh kefa kana hale kaya apa ana apa akibatul mujrimin apa akibate wong sing nglakoni dosa diingkari sebab ingkare wong mujrimin wa ya ta ikilah akibat iku halaku iku rusak al mujrimin bila ada iklan disiksa wala tasalana susah sira Muhammad alaihi mengatasi prilakune wong kafir wala takunar aja ana sira fi ing dalam kerupukan Muhammad ya rasa susah nak dikomentari wong kafir mima sing apa wae yang kuruna kang komentar sapa wong kafir ku ima kang gawe rekodaya sapa kafir utawi iki dawuh utasliatur ngerem-ngerem manane menghibur lin nabi mereka di nabi sallallahu alaihi wasallam ayala tahtamat kese aja gawe susah sira bimakihim kelawan rekodayane wong kafir rekodaya ale kae ngatas sira fa ana mung te ingsun nasiru kaiku zat sing nulung kowe alaihim ngalano ing atas kufar wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kula terangno masalah paham-paham sing macam-macam. Mau kan Allah dawuh kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Dados sing ngerti barang gaib apa sing terjadi sesuk niku hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu menjadi firqah besar di dunia. Sampai mereka menafikan bahwa Nabi juga tidak tahu perilaku kita sekarang. Jika mereka mengingkari semua hadis tentang sholawat yang bahwa setiap sholawat itu dipertontonkan di Nabi, kemudian Nabi menjawab sholawat setiap umatnya, ya setiap apa? Nah itu bohong besar. Allah itu ngendikan hanya begini, yang tahu barang gaib itu hanya Allah. Oke, kita sepakat yang tahu barang gaib hanya Allah. Mestinya ditambah dan yang dingertikan Allah dan yang cuma yang dingertikan Allah itu ngertinya karena lagi-lagi karena diberitahu. Dan itu ada ayatnya juga, ayat ini sorry jelas. Allah mensifati dirinya itu alimul ghaib, ini di surat Jin. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha mir rasulin, illa man irtadha mir rasulin. Allah itu zat yang tahu alam gaib, dan alam gaib yang dimengerti Allah itu tidak pernah dipertontonkan atau diajarkan ke yang lain kecuali rasul yang diberi ridho. Jadi artinya apa? Ada beberapa barang gaib yang Nabi dingertikan. Paham itu loh maksudnya. Tapi ya tetap dia, karena posisinya Nabi itu di. Saya beri sekian contoh, misalnya begini. Waraqah bin Naufal itu orang Nasrani, tapi dia penginjil yang sejati. Dia tahu bahwa Nabi akhir zaman mau lahir di angkatan dia. Ya akhirnya ketika Nabi sowan setelah mendapat wahyu, kata Waraqah kan, kamu itu Nabi benar dan Anda dapat wahyu kayak Musa. Saya sudah tua. Andai kan saya masih muda, saya akan membela kamu saat kamu diusir oleh kaum Anda. Terus kata Nabi Muhammad, masa saya diusir? Terus kata Waraqah, orang seperti kamu pasti ngalami diusir. Itu satu hari setelah Nabi Muhammad jadi Nabi. Kemudian beliau diusir setelah 13 tahun jadi Nabi. Gitu, misalnya jadi Nabi umur 40 tahun, diusirnya kan tahun 53, Nabi umur berapa? Itu kan barang gaib, tapi tercatat dalam aturan-aturan kriteria Nabi agar Nabi Yusuf alami diusir. Nah itu ya barang gaib, tapi orang bisa tahu karena dingerti. Sekarang di Masjid Biru, Masjid Khodro di Turki,
itu ada di kubahnya, di menaranya itu ada tulisan lataf tahunnal Konstantinia waratun fikunna kunuza fi sabilillah. Itu Imam Bukhari meriwayatkan itu tahun 200 Hijriah. Saya ulang lagi, 200 Hijriah. Dan itu hadis ditulis, dibaca ulama seluruh dunia. Zaman itu Konstantinopel masih dalam kekuasaan Romawi. Konstantinopel Turki ini. Konstantinopel yang terkenal di Turki. Setelah 600 tahun dari hadis itu diriwayatkan, Konstantinopel ditaklukkan oleh Pangeran Al-Fatih. Jadilah negara Islam. Makanya masjid ini jadi masjid apa? Al-Fatih. Tapi Nabi berani ngendikan itu. Taunya karena ngerti. Paham ya? Makanya maksudnya kecuali yang diberi ngerti Allah. Jadi keliru kalau ada orang ono wali kiai kok ngerti barang gaib, sing ora barang gaib mau apa itu benar, tapi Allah punya hak mengertikan yang diberi ngerti. Maka ono istisnae no ya, alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa qadir tadho mirras. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib dan tidak akan mengertikan kecuali sama orang yang dikasih. Di antaranya tentu Rasulullah. Jika Rasulullah bisa menghentikan sayati ala nasi zamanun, nanti di akhir zaman ada perilaku begini. Coba sekarang lihat, saya itu hafal sekian teks tentang Syam. Nabi ketika menghentikan akhir zaman apa? Sayati ini, terus diantaranya apa? Wayak surul harut, dan nanti banyak pembunuhan. Gimana ya Rasulullah? Fa'asyara ila Syam. Nabi menunjuk apa? Syam. Orang tahu semua, sekarang pembantaian terbanyak di Syria. Syria itu Syam, Israel, Palestina juga. Zaman itu Nabi ngintikan bertanya, wamal harus, kasratul harus, di mana ya Rasulullah? Fa'asar ila Syam. Itu diriwayatkan Imam Bukhari tahun berapa? Tahun 200 Hijriah. Sekarang kejadiannya sekian ratus tahun setelah dawuh Nabi. Itu ya barang gaib, Nabi perso. Yaitu makanya istilahnya yang tahu barang gaib siapa? Hanya Allah. Tapi kamu jangan berhenti di situ, hanya Allah dan yang dimengertikan. Paham ya? Jadi sama terus jangan menolak. Quran ini jelas sing roh barang gaib kok Nabi lah roh. Wah, ya kebablasan sampean. Lah Nabi ra roh barang gaib ora roh swarga neraka ora ketok. Sesuai bantah Nabi pisan, nah, surga itu gini-gini. Kok tahu ya Rasulullah kan barang gaib? Yang tahu kan hanya Allah, ya gendeng bareng lah sebenarnya. Karena pentingnya ngaji seperti itu. Ya, jadi illa manir tato bir rasul, kecuali orang yang diberi ridha Allah termasuk rasul. Tidak hanya rasul itu tadi atau yang diberi ngerti Allah kayak tadi Waraqah bin Naufal, Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi itu orangnya terpelajar, dia orang Nasrani itu kan, putrane pendeta, pintere ra karuan. Umurnya 120 tahun. Dia itu ngaji ke pendeta beberapa kali. Setiap ngaji dia omongi, wis ora usah ngaji mbek aku, wis ngaji mbek sumbere wis sapa nabi akhir zaman. Sampai 4 pendeta, lala pendetane bener. Titenane adekne nabi ku piye? Ya nabi ku ya lucu, alamatnya lucu. Di beliau itu layak balu sedekah tapi balu hadiah. Tidak nerima sedekah tapi nerima hadiah. Padahal barangnya sama. Sampai Salman Al-Farisi itu menjadi buruh di Medina. Padahal dia orang Persia, orang Iran. Pas jadi buruh dapat upah, diberikan sesuatu itu datang ke Rasulullah. Zaman itu dia belum Muslim. Ya Rasulullah, saya ini orang asing, ingin memberi sedekah sama engkau. Jawab Nabi, saya tidak nerima sedekah. Terus nyuruh sahabat, cung-cungi pangan, aku orang mangan sedekah. Salman Al-Farisi bilang, hadhihi wahidah, ini satu alamat. Setelah seminggu dia kerja lagi dapat uang. Ya sama, uangnya sama. Orangnya ya sama Salman Al-Farisi. Yang diberi ya sama Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, saya punya uang. Ingin saya kasih hadiah ke kamu. Nabi diterima. Iya, saya nerima hadiah. Diterima. Padahal barangnya ya bodoh. Hanya dibahasakan sedekah sama hadiah. Itu menunjukkan bahwa dalam nubuwah itu ada sandi. Sama-sama posisinya dikasih, tapi dibahasakan sedekah Nabi menolak. Dibahasakan sedekah hadiah Nabi menerima. Itu ya barang gaib. Salman tahu itu jauh sebelum kenal Nabi, tapi dia tahu bahwa di antara definisi Nabi atau alamat Nabi seperti itu, dan nanti ditemukan ya persis seperti sifat yang dikenali lewat kitab-kitab rujukannya itu. Nah itu boleh karena dimengertikan. Karena apa? Dimengertikan.
Banyaklah cerita-cerita sahabat yang alim, masyhur itu sih. Itu di kitab-kitab hadis masyhur. Sayyidina Umar itu ketika di Medina pasukannya terdesak di Irak Medina itu penerbangan 2 jam. Penerbangan 2 jam bisa bayangin jauh. Itu pasukannya terdesak, Umar dari Medina bisa mimpin pasukan yang di Irak. Semua pasukannya dengar suara Umar. Beliau pas khutbah, ya Sariyah al-Jabal, gue aja apal tadi. Ya Sariyah al-Jabal, pasukanku kamu harus berlindung di atas gunung. Pertama pasukannya sudah santai-santai di ruang terbuka. Di sana kan gurun pasir ya, kalau ruang terbuka itu bahaya sekali. Semua pasukan dengar suara Umar. Akhirnya mereka sembunyi di atas gunung. Nah itu ya barang gaib, coba jarak Medina. Sampean kene kita bawa cara ros terakhir. Iku Medina iso delok pasukan tuh. Ngerti musuhnya liwat kene, pasukannya ning kene kalau nggak dingertikan, diperingatkan bahaya. Kaget sing ngrungokno khutbah. Umar bilang di tengah-tengah khutbah. Bilang ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Itu semua pasukannya dengar. Setelah sekian bulan pasukan itu menang pulang. Mereka cerita semuanya mendengar suara Umar. Terus yang Jumatan ya cerita, kita juga janggal karena tahu-tahu Umar bilang ya Sariyah aja. Karena ya Umar bisa gitu, tapi karena dingertikan, dikasih keramat seperti itu. Ya banyaklah cerita-cerita. Mbak Sayyidina Ali itu masyhur. Dia ada fitnah Siffin, ada fitnah macam-macam perang BD. Kalau ditanya, kamu tidak takut mati? Tidak, mati saya tidak seperti itu. Tapi kamu tidak takut mati, fitnah sudah di Siffin? Tidak, mati saya tidak seperti itu. Nanti yang kena itu kepala saya. Sampai kena jum-jumah gini, terus pas sholat subuh. Jadi enggak di situ mati saya. Jadi mati itu sudah ngerti. Tidak, mati saya tidak seperti itu. Tenang. Ketika beliau sudah saatnya ajal meninggal, mau sholat subuh, malamnya sudah bisa tidur. Semua sifat-sifat malam yang diceritakan Nabi, ya ini kayaknya malam ini. Beliau aja nih serasul, gak ngimami subuh, gitu masalah. Lebu, metu. Tapi kok harus ngimami subuh karena ya seperti itu gitu. Ya sudah, akhirnya beliau ngimami subuh terjadi pembunuhan. Utsman ya sama seperti itu, ketika beliau perang ya pede saja. Siap ditanya, enggak, mati saya ada seperti itu. Karena sudah diceritani Nabi, nanti kamu matinya seperti ini. Terus ketika beliau dikepung mau mati lah, ini ajal saya. Memang gambaran mati saya seperti ini. Ya mati betul. Nah, sampean itu Islam asli, nggak ngerti barang gaib tenan, asli. Itu asli orisinil, Mas. Ya, masih sesuai fitrah. Memang fitrah manusia itu tidak ngerti barang gaib. Jadi masih orisinil, teman-teman. Bener-bener nggak ngerti. Itu bagus lah, itu masih. Masih orisinil, jadi masih itu. Tapi kamu nggak usah menafikan yang ngerti. Itu tadi ya. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu barang gaib, dan barang gaibnya itu tidak akan dimengertikan kepada siapapun kecuali pada yang dipilih Allah, tentu termasuk Rasulullah. Jika Rasulullah itu tahu detail, makanya masyhur kan hadis uridot aliyah dzunubu ummati, setiap dosa umatku diperlihatkan ke saya. Saya tahu sampai ada orang yang dosanya karena dakok upil atau dakok nopo umbel nih di masjid. Aku ya roh ganjarane umatku. Ganjaran paling gede wong sing ngresiki masjid. Sampai ketika Nabi engko ning akhir zaman ada seperti ini. Nah, termasuk fitnah akhir zaman Nabi ya cerita, nanti ada pasukan gini-gini pakai tahta royatin sauda, pakai macam-macam, itu detail sekali. Nabi ngendikan itu detail sekali fitnah akhir nopo zaman. Wa baru zina, sebenarnya akhir zaman itu zina terang-terangan. Ya, saat ini prostitusi ya terang-terangan, itu banyak hadis-hadis seperti itu. Ya termasuk ono hadis meskipun tidak ada di Al-Kutubus Sittah, sebenarnya akhir zaman qalilun ulama katsirun kutuba, ulama ilmu sidik tapi sing balik pirang-pirang. Kowe ngingkari ora iso. Qalilun ulama katsirun kutuba. Sebenarnya di akhir zaman ulama sedikit tapi tukang khutbah banyak. Lah saiki kejadian ini iya tahu orang. Tapi Nabi ngendikane 1400 tahun yang ya tetap dingertikan. Nah, makanya alimul ghaib itu ya boleh. Ya Allah zat yang tahu gaib dan tidak
mengertikan ke yang lain kecuali yang diberi. Makanya kamu tidak usah mengkiri keramatnya wali hanya karena berdasar barang itu yang tahu hanya Allah. Ya cuma masalahnya kan orang sekarang wali apa enggak. Kadang kan wali versi awam. Enggak sing sowan akeh wong nek omongan hati-hati terus dianggap wali ada goblok kira karuan. Terus goblok asli ini ngono. Tapi apa pedreng protes kok darani drengki. Setuju wali aku ora gobloke. Wis menengah wis barno enggak mati-mati dhewe, ayo mati ra yo mati. Kok repot, napa wae mati ora kok. Jadi ada sekian contoh di mana Nabi itu kelihatan tahu. Ini paling gampang sama delok hadis sahih. Itu kelihatan sekali. Misalnya Irak. Irak itu ngeri betul. Irak itu mal'un, ardun mal'una, bumi yang dilaknati ya Irak. Karena Babylon yang menyerang Baitul Maqdis itu ada di Irak. Sehingga dulu sahabat sudah ngira Irak itu tidak akan aman. Al-Kufah Latafi, orang Irak itu tidak ada yang jujur. Said Husain dibunuh di Irak, Sayyidina Ali dibunuh di Najaf. Setelah itu ada pembantaian para ulama zaman Khalifah Ma'mun. Orang dipaksa mengatakan Quran makhluk, akhirnya banyak pembantaian. Terus ada dinasti Abbasiyah, dinasti Fatimiyah, macam-macam sampai sekarang. Terakhir Saddam Hussein bantai ini orang Syiah Kurdi, barang Kurdi kuasa Saddam Hussein. Jadi kalau ulama baca itu, ya sudah. Hunalika zalazil, memang di Irak itu penuh zalazil, penuh nopo guncangan. Terus Allah kalau bikin nama sudah didesain kalau yang akan terjadi seperti itu. Said Husain ketika diminta orang Kufah ke Kufah, beliau itu pertama di Medina. Orang Kufah minta beliau hidup di Kufah. Kata orang-orang Kufah, nanti engkau di sana dihormati. Ada 30.000 orang yang membiak engkau sebagai khalifah. Said Husain percaya. Konsultasi sama Said Abbas bin Abdul bin Abbas ya, Abdul bin apa? Abbas berarti nak ngundang apa? Paman ya. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib. Husain, Sayyidah Fatimah, Rasulullah Abdul Muthalib. Paman ya, paman mbah, paman misanan. Itu kata Said Abbas Al-Kufah Latafi. Wong Kufah orang Arab bener, kebodohan cung juga. Kamane cara Said Abbas, Abdul bin Abbas paling kebodohan. Said Husain ajarnya tahu, firasatnya tahu kalau beliau mau kebodohan, tapi ngendikan tapi aku janji dan para habaib riyen pantangannya nyulayani janji. Tapi aku janji purun man, paman. Ya wis gak apa-apa berangkat. Berangkat. Setelah mendekati Karbala, itu bahasa Arab Karobun itu susah. Balaun itu bala, ya kalau warai bahasa Arab Karobun itu susah. Balaun itu bencana. Lalu saya Husain itu tanya, "Mahada, ini apa?" Ada Karbala, niki Karbala. Saya Husain langsung spontan ngendikan, "Ada Karobun wa bala." Ya iki mari susah. Ternyata adalah beliau dibantai ya di Karbala. Coba. Nah, dari dulu namanya wis Karbala, sebelum kejadian itu pun namanya sudah Karbala. Itu mana nih sekarang pun Karbala. Nah, itu seperti itu. Jadi nggak mungkin orang-orang spesial nggak tahu itu nggak mungkin. Cuma tahunya ya itu tadi bedanya kan dikasih tahu. Ya tahu tapi kasihnya dikasih. Cerita-cerita wali itu ya memang khas-khas betul. Kayak Imam Ghazali itu mau meninggal tuh paginya kemis itu beli kafan. Itu kok dewe orang ngomong santri ini. Tuku dewe terus. Ya satu dewe bareng subuh Jumat subuh adiknya diceluk sini masjid cung. Rene, aku baru sholat. Aku sekolah pengeran serido pindah saiki. Kafane tiga adiknya sebaratus wirid. Itu mati. Kenapa aku nggak ngomong mati? Gak lapor, gak apa, gundul berangkat. Gak sopan pak. Itu jadi tuku kapan dia tenang ya tuku. Adik mengenang terakhir tuh pas habis subuh ngendikan ya Allah ar-ridho bil intiqal ila malikil mulki. Mun kalau saniki ridho pindah ke alam malikil mulki. Pasti ya kak pindah kapun tuh. Kapan aja terus kamu. Ya tapi yang ngertinya di lagi bareng. Nah itu orang yang dalam jarak 1 hari itu nggak ada yang sholatnya terlambat ngimami Imam Ghazali ikut menyolati karena sudah dikasih tahu Imam Ghazali seteko loh ya aku mati jadi sejarah sedih ya dia seteko ya sing udah Imam Ghazali
Jadi teko kan kok teko gak terlambat, jadi bisa ngerti. Ya tapi ya tadi lagi-lagi ngertinya di ngerti. Jadi tadi Allah itu yang paling tahu alam wahid dan tidak memberikan yang orang-orang kecuali yang di. Ya boleh kalau yang di ya banyak. Nah tentu yang untuk Nabi mujma'alah karena ada hadisnya, yang untuk wali ada yang percaya dan itu kan urusan masing-masing. Nah aku milih percaya. Jadi wali kekasih pangeran tetap sakit mawon. Wong inna wa ala kulli syai'in qadir, yang mustahil bagi Allah itu apa? Kan tidak ada yang apa? Mustahil. Ya buktinya kayak Ihya di karang Imam Ghazali berapa ratus tahun yang lalu. Itu nyatanya populer sampai sekarang. Dan itu banyak makalah yang menjadikan beliau keramat sampai sekarang. Orang tahu semua, antar wali tahu. Lah kira wali terus ora percaya, repot. Itu gale ana wong di desa miliar, kowe dhuwit 2000 ora duwe. Mustahil ana wong di dhuwit. Dhuwit 2000 angel ra karuan. Wah yo repot nambah antem kromo ngono. Bapak ra di dhuwit terus ora percaya ana wong duwe. Kulo sampai sekarang yo kayak gak percaya mosok ana di 2000. Kok kulo ora tau duwe sak apa. Tapi kulo waras yo percaya yo ono lah, kowe ono ngonjen Mas. Banyak itu keramat-keramat seperti itu. Nah, kalau menyaksikan di kitab Bukhari itu, kalau kan sering belajar Imam Bukhari, hampir yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Nabi yang ngendikan itu memang nyata. Dan itu diriwayatkan dengan PD-nya Imam Bukhari sebelum itu terjadi. Yaitu tadi kayak Fathul Konstantinopel. Konstantinopel itu ketika hadis diriwayatkan itu masih dikuasai pasukan Romawi. Imam Bukhari riwayatnya yang geloyar ya percaya. Paling parahnya Sayyidina Umar. Masyhur kalau nanti cerita tentang mriki ben iki tambah tasdik iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi seneng guyon pas perang Khandaq itu kan Nabi sangat terdesak. Ini coba ngobrol Nabi perang Khandaq wis do kelaparan itu cepat guyon ini. Salman mau nutup waktu gak kuat terus mbek Nabi lapor Nabi ya Rasulullah ini ada batu besar yang mau tanah ini godam saya itu tidak kuat, gancur saya itu tidak kuat. Nabi dilapori ngoten mriku terus mendet air didoni disiram terus mikwal niku nggih gancur bahasa Arabe mikwal niku dipendet wae Salman terus dia gancokno Nabi niku ada sinar sampai ke Turki sampai ke Istana Putih ning Jordan. Istana Putih riyen posisine persis ning Jordan. Nadarani Al-Qasrul Baidha jare Nabi kowe roh apa Man Salman itu sinar apa ya Rasulullah sampeyan kerajaan umatku kok gedung putih musim teng Jordan. Jadi Nabi nak darani ordon, nopo? Ordon. Ya Salman ya percaya wae. Diduduk meneh ke Turki. Di Jordan itu yang kata orang Jordan sih Philadelphia atau apa yang asli itu yang di Jordan, yang di Amerika itu niru memang itu betul secara sejarah memang di Jordan. Orang munafik itu ngenyek Muhammad itu tambah jadi pelamun sejati. Wong dekne iku diperangi wong kafir delik-delik gawe Khandaq, gawe parit saking wedine kok mimpi menaklukkan Romawi. Tambah sih tambah gedeng Muhammad itu. Jare wong nopo? Wong munafik. Tapi sahabat tetap percaya wae. Lho Nabi dikomentari ngono ya ora gelo ya tenang ya. Wong nabi ora Mustafa. Bareng ngono sinten itu Suraka itu elek ndik. Diguyoni ben Nabi. Toh Suraka kowe gelem nganggo mahkotane raja Romawi. Ya Suraka jape, ya purun ya Rasulullah, ya sampeyan kowe sing nganggo. Ini kan ada Umar krungu, sahabat krungu semua di depan umum Nabi ngendikan. Bon awal zaman Nabi wafat, sesuai lahir Nabi wafat, Abu Bakar wafat, negara dipimpin Umar. Tenang ditalokno tenan Jordania, Palestina direbut. Mbek sinten? Umar, pasukannya termasuk Salman Al-Farisi. Barang direbut rajane keplayu, mahkotane ceblok. Dia kan nganggo Suraka. Dinggo ora pantes celek nganggo mahkota. Dadi dinggo didelok ambek Umar mau diguyu perkarane elek ora pas kabeh ndek nganggo. Dinggo ngalor gitu. Itu masyhur. Bareng dinggo terus sampai dipek padahal bertatakan intak. Terus mbek Umar, ya Suraka ikhlak, coplok. Lu Nabi sing wis ngendikan sing kon nganggo iku aku, dadi iki hakku jare. Terus jare Umar guyon, ya Suraka Nabi mau ngongkon kowe nganggo, ora ono hadis iki kon ngepek. Innama yaqulu laka litalbisa wa lam yaqul laka litamlika masyhur. Nabi itu hanya ngendikan kowe kon nganggo, ora kon ngepek.
Padahal kowe wis nganggo wis dicopok. Didol go Baitul Muslim. Lu coba bayangkan Nabi di era masih sugeng ngendikan sampai detik. Coba misalnya sing ngomong kowe mesti Suraka wis mati, wae keliru lah gampangane. Lah ya misalnya Suraka mati, ta Umar mati ra gak cerita-ceritono. Suraka nganggo apa? Mahkota. Delok jenenge Suraka ya urip nganti menangi. Nganggo apa? Mahkota. Sing ora pas mau mergo elek wong elek kok dadi raja. Ya lek sahabat ya ganteng mos ngomong Arab. Tapi ora pas. Endi? Nah, kayak seperti itu ya Nabi tahu tapi dingertikan. Makanya Nabi ngendikan hadis sahih, uti itu khazainas samawati wal ardi wa uti itu masyariquha wa magharibaha. Sebagian lewat wazuwiyali mulku ummati. Aku didudono endi bumi sing aku dikekno pangeran. Nan aku ngerti sok mben tok ndi wae kerajaane umat. Akhirnya Nabi iso cerita Syam, cerita Zurdan, cerita macam-macam, termasuk cerita lataf tahunnal koston tonia, walatun fikunna kunuzaha fi sabilillah. Sok ben kowe iso menguasai Konstantinopel. Pada zaman itu Turki wis dekat Casablanca. Casablanca itu dekat Spanyol, wis bareng. Wala-wali zaman Turki dibuka ono Maghribi mun dadi negara Islam ngantos samangke. Paham? Padahal itu diriwayat Imam Bukhari tahun 200. Sementara ini 600 tahun untuk menjadinya nyata. Lah iku gaib napa gaib? Gaib tapi bisa karena di tadi napa? Di. Jadi mulane kula suwun sampeyan ora usah melo aliran semacam-macam. Enggak bisa kalau gaib diketahui selain Allah itu tidak tahu. Ya kalau yang dikasih tahu ya tahu. Ya kalau yang dikasih tahu ya tahu. Cuma masalahnya kan kita tidak mungkin mengklaim termasuk orang yang dikasih tahu. Karena mungkin masalahnya sampean kan tidak wali. Kan mau ngangkat wali sampean kan yo berat lah maksudnya berat. Berat. Tapi ya Allah ala kulli syai'in qadir ya bisa saja. Jadi eling-eling ya. Jadi ayat sing teng surat tepat itu surat jin. Ayat 29 di antara Allah mensifati zatnya apa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha bir rasul. Jadi Allah itu zat yang tahu barang gaib, sesuatu yang gaib, dan barang gaib itu tidak akan dimengertikan ke sembarang orang illa man irtadha bir rasul. Jadi ada istilah kecuali orang yang diberi ridho Allah. Lah min rasulin itu min bayannya termasuk rasul. Jadi ketika ulama min rasulin itu bukan hasr hanya rasul dah, termasuk yang diridhoi itu diantaranya min rasulin. Jadi ada kemungkinan tidak rasul kalau dekat Allah diberitahu. Buktinya tadi ada Waraqah bin Naufal, ada Sayyidina Umar itu kan tidak rasul, tapi nyatanya ngerti barang apa? Oh, paham sih kalau maksudnya? Paham ya? Jadi bukti bahwa tidak harus rasul. Tapi sama rasa GR. Tapi nak uripe terpola ya roh kan sesuk blojo ta ora ketok ora iso. Lah iku ngerti tapi kan ngerti mergo apa biasa, tapi kan iso ae nyatane sesuk sugih. Iso ae sugih sebelum sesuk ora duwe dicolong wong kan padha-padha. Ya padha-padha ora jelas nek. Tapi kan ra penting ya. Dieling-eling ya terus kula suwun jenengan kudu percaya hadis teng Bukhari ya. Di antaranya hadis-hadis itu ngendikane ulama-ulama Nabi kalau muji Islam itu memang dari timur itu luar biasa. Sekarang itu memang ketok. Nabi itu nak bakas Islam mau minal masyrik ambek maghrib. Kok wetan kulon itu tok putih Casablanca itu Maghribi terus Turki ngetan saiki dugi Indonesia. Jari Imam Nawawi sing aran majhul niku ya kadang ngrapati percaya tapi dekne ulama. Apa tak percaya model wali den. Mulane Islam itu angel berkembang di Janubi lan Simali. Jadi Islam itu dicap Nabi pokoknya narangetan kulon. Jadi jarang sing janub itu sisi utara atau selatan. Cara Imam Nawawi jek sugeng ya tak bagus. Mungkin lebang sisi utara selatan, kutub utara, kutub selatan benten tiange apa. Lah itu memang modern betul Nabi itu. Nabi itu ada yang ngitung, itu ada profesor di Mesir. Sekarang orangnya masih hidup. Itu Nabi itu pernah nebak beberapa kota itu diukur meterannya itu sama persis.
Yaitu pas ngitung luas pintu surga. Pintu surga itu luasnya antara kusen satu dan kusen yang lain. Ma bena misro ayil jannah. Misro itu segamane kusen apa wis nak terus kene. Sing digoni apa itu? Sing digoni engsel lho jadi. Gawang ya, gawang yang satu dengan yang lain itu kama bena Ailah wa Basra. Pokoknya Nabi nyebut daerah-daerah kalau nggak kayak Mekah Ailah yang Mekah Basra itu dihitung oleh orang sekarang itu dihitung jaraknya sama persis sekian ratus kilo. Padahal Nabi ketika ya kayak gelojarnya ya santai ketika pokoknya gampang swarga itu kayak antaranya Medina iki utawa Medina iki. Kota yang disebut itu beda-beda tapi diukur sekarang itu persis meterannya itu sama. Padahal Nabi kan nggak tahu meteran. Nabi ku umi. Itu karena dingertikan. Ini karena kayak tadi wajah ala binal bahro ini. Tanya ilmuwan siapa saja itu tahu kalau antara air tawar sama air asin, ketemu kayak apa itu pasti ada sekat, ada hadis. Ya Nabi ada tahu umi, tapi menjadi tahu karena diberi. Itu dihitung itu so persis. Nah, kalau kan spesial sinau kitabul fitan, fitnah akhir zaman. Itu memang jelas Nabi itu nyebut Syria, Syam. Sekarang yang benar-benar zalazil itu Syam. Syam itu mulai Irak, Libanon, ya macam-macam. Jadi sampai netung aja. Mulai kapundutnya Sayyidina Ali teng Najaf, Sayyid Husain teng Karbala, terus tragedi dinasti Abbasiyah, tragedi Ma'mun, terus terakhir paling ngeri tragedi Timur Leste. Itu kan akhirnya bikin kerusuhan juga di Irak. Dinasti Nabo Timur Nabo Leng jenis macam-macam terus sampai mungkin Babylon itu kota sihir. Raja Babylon ini yang dulu menghancurkan apa? Baitul apa? Maqdis. Mana dianggap pangeran wong Babylon ora iso tenang. Karena cara ulama-ulama nak Irak gunjang ganjing sangat dandanane mergo Babylon termasuk kota sing malun. Makanya sehingga ulama itu menghindari tempat di Nabi Tenggudi Babylon. Wama unsila alal malaka ini di Babila harta. Terus zalazil wal fitan itu kata Nabi fa asyara ila Syam. Nabi membuat isyarat itu di Syam. Sekarang pembantian terbanyak di mana? Di Syria. Nah kalau seperti itu jelas ini barang ghaib yang Nabi zaman Sugeng disebut dan diriwayatkan oleh khiyaru ummati kayak Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, Imam Nasai. Kemudian itu kita tahu lewat kita belajar dan tahu secara nyata sekarang terjadi. Baru saja kalau Imam Bukhari tahun 200 sekarang benar 1430. Nah ya itu tadi ya mulane kalau suwun macane aja kula ya laman fis samawati wal ardil ghaiba illa wa tapi macane apa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada bir rasul. Iku fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasul. Artinya kalau rasul yang diridani Allah itu punya akses menjadi tahu barang-barang apa. Beliau alam badi tarukat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma nahsyuru min kulli ummatin fawjam mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuzaun. Hatta idza ja'u qala akadzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman amma dza kuntum ta'malun. Wa waqa'al qawlu 'alaihim bima dzalamu fahum la yantiqun. Wa yauma nahsyuru lan ing dalem dinane giring ingsun uzkur tegese ilinga sira Muhammad to ilinga sira ngelingno yauma nahsyuru min kulli ummatin yauma nahsyuru ing dalem dinane giring ingsun min kulli ummatin saking saben-saben umat tak giring faujan hale rombongan atau hale kelompok jamaatan tegese hale kelompok miman saking wong yukadzibu kang ngorohna sapa man bi ayatina ing ayat-ayat ingsun. Wa hum taiman sing yukadzib iku ru'asauhum iku pira-pira tokoh-tokoh kufar almatbuuna kang den nut. Fahum mongko te kufar yuzauna iku den giring ngarep nganti tok gurine yuzaun digiring kabeh sapa kufar.
Ijma'una tegese den kumpulna sapa kufar. Maknane yuraddu tegese den balekno apa akhiruhum akhire kufar ila awalihim tumeka maring ngarepe kufar. Sing ngarep dikon ngenteni nganti sing mburi tok ngarep. Semua yusaku namung nuli den giring kabeh. Ilan nar maksud digiring maring neraka. Hatta idza ja'u singgo nalikane teka sapa kufar, maka nal hisab ing panggonane hisab. Qala dawuh sapa wa ta'ala lahu maring kufar, dawuh akadzabtum bi ayati. Ana ta mendustakan sira kabeh ambiyai ing pira-pira nabi-nabi ingsun. Kowe ngorohno bi ayati tegese ing ayat-ayat ingsun. Toh walam tukhitu hale orang liputi sira kabeh, hale orang nguasai sira kabeh. Kowe orang nguasai min jihati takdzibikum saking sisi alasan kowe ngorohno sira kabeh. Biya klan ayati. Apane ilman apa pengatawani? Amma dza ana ta ing apa fi kita ing dalam amma dza idghamu ma ing nama al istifhamiyati kang bangsa istifhamiyah. Dza mausulun ay malladhi tegese uta apa kuntum ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh bima kelan perkara umir tunggang den perintah sira kabeh bi iklan mah. Wa waqa alan tumiba apa al qaulu subhanallah. Wa waqa alan tumiba apa al qaulu apa titah utawa pengucapan subhanallah. Hakka tegese tumiba apa al-adzabu siksa alaihi mengatasi kufar bima kelan perkara dzalamu kang padha zalim sapa kufar ya asyraku tegese sebab nglakoni syirik sapa kufar fahum mongko te kufar ulayanti kuna iku ora padha iso ngucap sapa kufar idza hujjata krana ora ana hujjah iku mujud lahum kedhe kufar. Alam yaro anna ja'alna al-laila yaskunu fihi wa an-nahara mubsira. Alam yarono ta ora padha ningali sapa wong akeh ana ing satemene ingsun apa jalna gawe ingsun kholangna tegese gawe ingsun alaila ing bengi. Tak gawe lias kunu supaya iso tenang sapa wong akeh fi ing dalem lail. Ka ghairihim kaya liyane kufar. Maksude liyane wong kafir lah ndek hak nak bengi ku tenang. Wan nahara lan ing rina tak gawe mubsiron ing padang. Bimana yubsoru bi lan nganggo makna kang iku yubsoru iso den gawe ningali apa fi ing dalem nahar. Liyata sorofu supaya tasarruf sapa wong akeh fi ing dalem nahar. Inna fi dzalika sa'tamna ing dalam kabeh ayatin iktene dadi ayat. Dilalatin to dalalatin tegese dadi pira-pira petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kudrat wa ta'ala li qaumi yu'minun mare kaum sing iman. Khusus den tertentu ana sapa kaum yu'minun bi dzikri lan kasebut lintifaihim krana oleh manfaatno kaumun sing yu'minun biha kelawan ayat. Fil iman ing dalam iman. Fi khilafil kafirin hale berbedane pira-pira wong kafir. Wa yauma yunfakhu fis-sur. Niki kula terangno nggih. Terus ketika jeng ben teng mahsyar nggih, teng mahsyar niku tiang-tiang kafir sinten mawon pokoke sing kafir. Niku digiring ketemu Allah terus Allah takok akadzabtum bi ayati walam tukhitu biha napa ilman. Apa alasan Anda mendustakan atau membohongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Padahal Anda tidak menguasai secara ilmiah. Ya Anda tidak menguasai secara ilmiah. Jadi Allah ini mun fair. Kamu tidak apa-apa mendustakan ayat saya asal Anda bisa membuat alasan dan alasan itu ilmiah. Ya alasan itu apa? Ilmiah. Tapi tentu mereka orang-orang yang kafir itu tidak pernah ilmiah. Mulane ketika ulama-ulama ahli tauhid kowe nak kepengen imanem kuat, iku kudu gak bodoh iku artinya pinter. Tapi aja muni ilmiah, basa modern ilmiah aku pinter golek duit. Pinter ngatur pajak ku jenenge apa? Ilmiah. Ilmiah itu ngeten nggih. Mpun sampean ngandel kula mon. Ilmiah sing kowe mesti diridani pangeran ngeten lho contone. Ilmiah itu satu fakta yang tidak diterbantahkan oleh objek. Atau objek tidak dijadikan sumber acuan hukum. Kula baleni malih nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran sampean tak warai nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran tuh jangan pernah merujuk atau mereferensi objek yang objek ini harus kamu tinggalkan. Jangan jadikan patokan nopo hukum. Mergo piye-piye statusnya namung nopo objek. Jadi rasional Quran itu gampang.
Misalnya ngeten nggih, contoh paling nyata. Ketika Kanjeng Nabi ngendikan somben niku wong sawise mati dadi lemah, dadi tulang belulang niku ditangekno saka kubur terus menghadapi hisab. Nggih, menghadapi napa? Hisab. Terus wong kafir komentar, "Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamab'utsun." Sebagian ayat macam-macam lah tentang. Sekarang sampean tak bedai. Terus orang kafir lebih ekstrim lagi. Ada tulang belulang yang sudah membiru sekali, diremes, tentu kan terus hancur lebur, terus disawurno ning wajah Kanjeng Nabi. Masa kayak gini nanti bisa bangun lagi. Kanjeng Nabi mentul mawon, ngadepi wong gendeng wis mentul mawon. Lama-lama mereka lebih ekstrim lagi. Faktu bi'abaina in kuntum shodikin. Kalau kamu benar Muhammad, orang-orang yang sudah mati bangkitkan. Nanti kita tanya apa ajaran kamu benar atau salah. Berarti ada 3 hujah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Masa barang hancur bisa kembali lagi. Terus 2, buktikan bahwa yang sudah mati bisa bangun lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kemudian teori ini kelihatan salah kalau kamu punya ilmu, nggih. Punya ilmu cara pangeran nggih, ora ilmu kados urusan pajak golek duit mboten niku mboten ilmu niku. Niku wong kepengin mapan nggih. Tapi mboten napa? Mboten ilmu. Ngeten logikane. Sekarang sampean saya tanya. Kita-kita ini mukmin, ya saleh, ya alim, ya waras. Kowe kudu yakin alim. So yakin ngono ora perlu ana buktine, pokoke yakin ngono. Pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo la ilaha illallah syaratnya kudu alim fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus ngerti. Kalau harus ngerti berarti bahasa Arabnya ana alim, saya alim, saya tahu. Ya. Yeah. Mohon kok diuji nak ketemu pangeran. Sekarang sampean tak bedheki, tak wari logika sing mesti diridani pangeran. Manusia ketika wujud tuh objek apa subjek? Objek. Ketika mobil dibikin oleh orang Jepang tuh objek apa subjek? Objek. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan subjek. Jadi misalnya mobil sudah hancur, terus kamu bilang, wah mobil sudah hancur kayak gini nggak mungkin bisa kembali lagi. Ya tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia objek. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur, maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Yo gendeng, wong objek kok mengukur subjek. Nah manusia itu objek, awal wujudnya ya objek, nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur, maka tidak bisa kembali dengan sendirinya, benar kalau nggak bisa kembali dengan. Tapi kalau kamu ngambil kesimpulan, yang bikin pun nggak bisa mengembalikan, yuk gendeng, teke waras, wong yang bikin kok tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin, artinya hebat, bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Kalau bikin daur ulang tentu bisa. Sama iso gawe kue mripate loro, teke pateng krentel, iso gadekno BPKB. Wah, itu sudah hebat. So SMS-an, iso selingkuh malah sing nakal-nakal. Wong iso gawe detail ngono iku wis iso nyembunyikan aset miliaran triliunan. Itu kan wong wis jelimet, uteke wis jelimet. Terus mati hancur. Terus kamu katakan yang bikin pun tidak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya, yang bikin itu punya reputasi apa? Mulai kecil jadi besar, terus mata yang hanya begitu bisa melihat, macam-macam. Paham sih kalau mas, gampang kan cara berpikir. Bagaimana objek bisa menjadi tolak ukur atau rujukan hukum? Berhubung wis hancur, maka tidak mungkin kembali loh. Objek itu tidak bisa jadi rujukan hukumnya. Jadi rujukan hukum tentu subjek. Ya seperti HP ini tak letakkan di meja. Terus kamu bilang HP ini nggak bisa jalan sampai di bawah meja, ya benar. Tapi kalau kamu bilang yang menaruh HP di meja, di atas meja nggak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng, sing dakok ning dhuwur jare iso dakok ning ngisor wong karek geser wae napa? Nah, makanya kita sebagai mukmin supaya imannya benar diridani Allah, disuruh berlatih hanya nyifati Allah. Kamu jangan menyifati objek. Kamu jangan tanya caranya. Misalnya begini, tak warai carane wiridan Asmaul Husna. Cuma bengak-bengok tok ora jelas. Bengak-bengok ora paham nganggo sound system ngrameni tangga tok ora jelas.
Wa huwallazi yuhyi wa yumitu. Itu enggak usah objek. Allah itu zat sing yuhyi yang menghidupkan. Terus yumitu yang matikan. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Zaman sekarang kita hidup pun kita tidak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Saya pun tidak tahu, kamu pun tidak tahu. Coba sampean tanya, kenapa kamu sekarang hidup? Karena punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Terus nyawanya di mana? Sekarang sedang apa nyawa itu? Bentuknya kayak apa? Kamu kan tidak tahu. Pokoknya tahu-tahu hidup. Ya sudah, kita hanya nyifati Allah yang menghidupkan. Caranya gimana? Mbah saya tidak tahu. Zaman saya wujud ya tidak tahu, zaman saya hidup ya tidak tahu, tahu-tahu ada. Tahu-tahu punya banyak masalah, ya sudah gitu saja. Nanti tahu-tahu mati. Ya sudah, setelah mati objek ini terserah subjeknya. Nanti mau dibikin apa? Nak minati Allah dadi ana sampean api neraka ya dakok neraka, nak Allah ngersakno ning swarga ya ora roh. Wis karek anut ngono. Berhubung anut terus pokoke falam anahu harus tahu, harus tahu. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan kedua, mereka mengukur kebenaran kalau Muhammad bisa bangkitkan orang dari kubur. Kalau betul teori Anda betul orang bisa mati dan hidup lagi. Coba yang sudah mati bangkitkan. Pertanyaannya adalah, terus Muhammad dianggap gak mampu. Nyatanya kayak reso nangeno sing mati, berarti kayak bohong. Nah, mereka yang lebih bohong. Mereka pakai ukuran kebenaran dengan tolok ukur yang mereka ciptakan sendiri, yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang bangun. Pertanyaannya adalah yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka. Mereka punya ukuran bahwa yang sudah mati harus dibangunkan untuk ditanya apakah betul bisa bangun apa enggak. Lalu korban teori itu, mereka punya teori itu. Kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh meraktekkan. Nak panjen wong mati kuwi sore meneh, saiki wong mati tangekno. Lho yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Mereka. Lu mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi sidi kongkon. Mestinya mereka ingin yo tangekno dhewe sing ayo takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Paham nggih? Paham betul. Fair apa ndak? Enggak fair kan mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sing dadi korban. Ini waktu gale koyo rakyat kemis sejahtera terus aku kiyaine kon mikir. Aku ora kemis sejahtera kok kowe. Sing kemis sejahtera kowe sejahterano dhewe kok repot. Nah, itu ukuran-ukuran yang talbisnya rekayasanya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup lagi, buktikan orang yang sudah mati hidup lagi. Loh, yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka kan? Yang disuruh Nabi Muhammad. Fair enggak? Mereka yang punya keinginan korbannya orang lain. Fair apa enggak? Tidak kan? Nah, Nabi Muhammad ora gelem nuruti kayak gendeng. Dari Nabi Muhammad aku karep tangekno dhewe kok takoki bareng-bareng sing karep kowe kok. Mulane nek ana kowe nak adol brambang tak adol iwak. Pak sing murah, Pak. Nek murah wis sing karep murah-murahno dhewe. Wah, aku sing dhewe brambang kok pokon. Nah, ini yang Allah ngeritik mereka, walam tuhitu biha ilman. Bodohnya orang kafir adalah objek menjadi rujukan dia menentukan mungkin atau tidak. Wah, itu keliru. Objek kok jadi rujukan hukum. Itu tadi seperti HP di atas meja. Terus kamu bilang HP ini tidak mungkin bisa pindah di bawah meja. Ya betul, kalau HP itu nggak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan yang menaruh HP di atas meja tidak akan mampu meletakkan HP di bawah meja, goblok apa gendeng? Bisa boleh lah ya seperti itu. Kan nggak mungkin orang mengatakan yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia pasti tidak bisa mengembalikan lagi. Wong di gendeng tapi omongan kok ngono. Paham ya? Paham ya kalau maksudnya? Makanya itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah misalnya wa huwal khallaq, Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab, zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti zaman kula ora urip yo ora roh carane, sakniki kula mati yo ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih yo ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah iso ninggal warisan ora ya mati wae aja penting ora iso saya mati ya mati ae ora usah pamit.
Sing penting kowe di keyakinan Gusti kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha wong kula namung objek, namung makhluk. Mumpun terserah jenengan. Aja kaya wong kafir berhubung ora roh carane debu jadi manusia lagi kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Lha iku jenenge walam tuhitu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh nggak apa-apa kalau kamu ilmiah nggak apa-apa debat saya kata Allah. Tapi ya tentu mereka ada akan ilmiah karena mereka gendeng, parah tenan. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya gue seneng duit atau seneng cawe itu ayu. Saya tidak bisa hidup Gus tanpa anak itu. Mau objek kok jadi ukuran. Zaman gue orang seneng caiku ya wis urip. Gue seneng caiku aja gede. Nyatanya ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang naruh untuk cintani dia. Lo objek kok jadi ukuran? Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba ada kamu ciptakan. Misalnya gue rondo angkuh sidik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nak disenengi ya keren, senengi gue gak ada harga diri mungkin. Ngono kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah senengi gue disenengi ngono keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Muga Allah iku isin nabine seneng tapi gak disenengi. Jadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf. Mergo napa? Nabi Muhammad tuh ganteng-gantengnya wong. Jenenge sinten niku sapa sing anak wong Yahudi Sofia nggih. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nek Nabi garwane kathah. Niku nderek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal ganteng-gantenge sepiro. Melok perang padahal dekne ning anake kiai jare ora melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan terus raine gak mungkin. Nak rai goroh gak mungkin. Apane dekne menangi debate bapake sama pamane iku debat. Padha-padha tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman, moh isin, kita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran supaya perang ku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoknya ghanimah di sing nyekel cawe wedok iku ya dadi ghanimah. Kena Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi iku ya ganteng. Bareng kena Dihya kabeh sahabat bengok-bengok ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa Dihya, kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan ghairuha. Pemek sapa wae sementing ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fidak, bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Jare Sofia, dimilih dadi bojone jenengan. Mergo dekne edan Nabi ku zaman urung perang. Mergo Nabi ganteng. Karena alamate wong keramat iku ya disenengi ora kok seneng, paham gitu. Lah nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Aku wis disenengi iku kondang berarti. Kayak Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten Nabi Muhammad. Jadi pancen ngoten aturane ngoten. Jadi kalau baleni malih tak warai, mergi niki masalah ridane pangeran mbek boten ini taruhannya berat. Nganti wong kafir kan merangi, wong Islam kan dukung, dawuhe pangeran liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Kersane pangeran niku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa yahya man hayya am bayyinah. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Ya kebenaran Allah termasuk kitabullah, Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane wow. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Kowe aja kaya wong kafir berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek. Terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong
pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saiki tak walik saiki. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu, somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing mbok sujud ya bersaksi, sing mbok maksiat. Terus kamu mikir, wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan mukhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Mau kira rasane dadi Nabi Adam? Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu, nggak ada temannya, nggak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku menawa kira-kira tiap macul tanah, wih dulurku iki mbahku iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu nggak pernah dianggap mukhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah itu nangis. Jangan-jangan itu saya. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu nggak tertarik dianalisis. Tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia. Sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis, kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya benda mati. Secara kasat mata mani itu benda mati. Tapi ilmuwan tahu itu benda sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek. Bisa apa? Nyatanya iso dadi materi ini Nabi sinten? Ada. Paham sih kalau maksud? Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasek-fasek, yukhsyaruna khufatan auratan, yamsuna ala wujuhim. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi semuanya menjadi apa? Mungkin. Nah, orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat nak berpikir objek itu berat. Jadi goblok tenan, nggih. Napa dadi napa? Dadi goblok tenan. Jadi penting ya. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek, cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta kusoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Dia subjek kok mengorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan. Malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa ndak? Ndak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo wong munafik. Lho jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono. Wah ya gendeng. Malane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir lho jebule Muhammad gak iso ditantang ngono. Ra iso. Ya repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane. Yo lah akhirnya jadi kafir. Sing munafik ya jadi tetap munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal ki keramat terus rohen sowan. Gus nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung jenengan dongakno dadi emas. Nah ora tak percaya ke keramat. Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku. Bareng aku ra iso tenan mulai wah jebule Gus wae wong biasa. Ndadekno emas iki ra iso. Lho yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia yang ingin dia kok aktore kon wong li. Wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi, ora apik, maring kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Men kula nu jarang donga. Meneh donga pilkada loro, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi, jebule dongane ra mandi. Salam templek 200.000 jalukno dadi napa? Bupati, bareng gak dadi jare dongane kiai ini. Ra mandi. Dal ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir. Per kepala kayak 200.000 mesti nopo. Dadi ya ngarepe wong kiai ne 200.000, malah masyarakat ra dikai kon dadi.
Jadi kita sekarang tuh seperti itu. Jadi sampai banyak orang kafir, orang munafik itu mergo dawe pangeran walakinna aksarohum iku ya jalun kadang diredaksekno la yaqilun. Memang enggak punya akal. Kenapa enggak punya akal? Karena objek menjadi tolok ukur. Akhirnya tolok ukur harusnya subjek bukan apa? Objek. Eling-eling. Eling-eling tenan to nggih. Dadi mulane wong kafir dikritik Allah walam tukhitu biha ilman. Iku atu gale ngeten. Nabi Ibrahim ditakoki mbek sinten Namrud. Pangeranmu sapa? Nabi Ibrahim jawab, pangeranku yuhyi wa yumit. Qala rabbiyal ladzi yuhyi wa yumit. Pangeran iku sing uripno sing matekno. Terus jare Namrud, nak ngono wae aku iso. Ya nak ngono wae aku iso. Terus dene ana wong dibarau urip, ana sing dipateni. Jare dene nguripno matekno. Nah seperti itu tuh enggak bener. Karena terjadi tidak sambung. Wong Nabi Ibrahim cerita pangeran kok dia cerita awake dhewe. Jadi orang kafir itu enggak sambung. Mulane tiyang alim sing belajar Quran itu ngertos betapa rasionalnya Quran. Quran itu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Ya bahas sesuatu yang tidak terkait. Itu tadi kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang apa tadi? Mati dihidupkan lagi. Kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad. Harusnya mereka yang membangunkan karena mereka yang punya teori itu yang menginginkan itu. Jangan Nabi Muhammad yang dituntut napa membangkan. Ana kena dadi canom penti sepeda motor, wong tuamu sing mbok kongkon, ben kowe kok wong tuamu sing mbok kongkon. Mane dunia zaman akhir kacau. Angger kepengin wong liya sing di berkat sejahtera Indonesia ekonomi naik sekian ngene jare sapa aku ya ora sugih. Wah yo kacau. Wape ukurane ngono. Menteri hebat, presiden hebat nak kasil nyugeno. Dekne. Presiden nganti kenal kowe bukti presiden nganggur wong ning desa nganti kenal iku. Amen blusukan terus tapi nganti angger wong dikenali oleh kerja kapan amen. Jadi ini penting nggih. Makanya kula seneng nggih kali ayat Islam walam tukhitu biha ilman apa walam tukhitu biha apa ilman. Jadi orang kafir itu orang yang tidak tahu tentang ilmu sehingga mereka menjadi kafir. Dieleng-eleng nggih pokoke aja sampai objek iku dadi tolok ukur pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang kemudian kita nanti hancur jadi lemah, ya sudah. Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita wujud. Saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita bangkit lagi. Yes, kita tidak tahu caranya kayak apa. Sementing kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur terus kamu mengatakan mustahil. Itu saja itu yang paling pokok. Jogeman dia tolak ukur itu berdasar apa? Objek. Ya berdasar subjek. Kalau subjeknya mampu ya akan mampu. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem tiyanane den tiyup apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ail korni tegese kiai kuno manane iku sungu jare. Saniki ya trompet. Kiai kuno iku nak nggo trompet nganggo sungu. Akhire manane korni niku sungu. Lah kiai saiki wis roh dremben, roh trompet, manane korni iku napa? Trompet. Mulane jare kiai-kiai modern niku kecewa ambek kiai-kiai kuno. Niku Mbah Mun niku nak sering cerita swarga mbek neraka dibayangno ki desa iku repot. Mergo jare bareng Nabi Muhammad tok niku sapa iku Muhammad. Kowe sapa Bril mbek Muhammad. Terus dibuka jare kriyat perkarane wong kiai desa iku omahe nak dibuka napa? Kriyat. Nganti bayangno Isra Mi'raj Nabi ku jare pintu langit ya apa? Kriyat. Wah ya nyoros gak keren blas. Ya padha waktu gale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nek dikai kunci terus digantungno ngene. Oh iku iso mlebu swarga jare cah modern. Mboten remote ta bareng jeng. Mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka jebule jek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngono wis kuno apa meneh. Ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncinya mau nganggo sandi atau nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi. Mosok kunci swarga kok klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita, dianggap terlalu napa? Terlalu napa? Kuno. Mulane rasa gambarno. Ya rasa napa?
Gambar roh. Kan gambar roh ku waco. Karena tiap zaman itu mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge. Ibnu Khaldun itu sing terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus jupuk iwak. Gak ngarah kerem. Jadi segara paling jero iku mok sak wentise, sak napa? Wentis apa sak nih lho. Kentol. Terus jupuk iwak, krek bareng dijupuk dipanasno ning apa? Srengenge. Bariku mara darah dipangan. Jadi ya Allah. Jadi ono wong gambar jadi Mustafa iku cara wong kuno nak elsu mara segara, mok sak wentis jupuk iwak terus dikenekno mateng ning srengenge. Bariku terus dipangan. Jadi Ibnu Khaldun ya goblok kok nganti ngono jadi Ibnu Khaldun. Go bayangno jare wong kuno iku dhuwur-dhuwur. Nah sing beli mbang terus salat kelamine sepiro malah karo dinti. Malah sudah dinti. Mulane Ibnu Khaldun menyoal, pangeran itu duwe sunah iku ya tertib. Meskipun wong dhisik dhuwur ya ora sakmono. Terus dia ini buktekno, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya tidak setinggi itu. Artinya dia ini tahu jajal gayoh pintu pol dhuwur iku ya gitu. Umpama wong dhisik sakmono iku omahe ra iso pintune. Lah nggih, nah dhuwure sakmono terus oleh gawe omah iku piye? Nyatane omahe ana pintune. Lah ora mungkin iso dikenekno tok srengenge langsung. Mulane Ibnu Khaldun itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Yang nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. Mahual waqi'. Secara teori itu mungkin. Mulane kula niku bapak niku senengane ngenyekan bapak kula. Mulane kita ada di wali nak bodoni iku sing masuk akal. Aja wali bento bodoni gak masuk akal. Wali bento dari bapak. Aslinya ya ora wali ya bento bloko iku dari bapak. Misalnya ning Jawa Timur apa ning ndi ana wong terkenal wali. Bareng jam 12 wae Jumatan ditakoki, "Mbah kok ora Jumatan?" Dene jawabe ora, cung aku Jumatan ning Mekah. Lho penggemare ya yakin nek dene Jumatan ning Mekah. Padahal jam 12 ning kene ning Mekah jam 8. Sudah sujek ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah dekne jam 12 dijak Jumatan gak gelem jare muni bar Jumatan ning Mekah. Saiki jam 12 ning kene ning Mekah jam piro? Jam 8 kan? Iku sudah 200. Cek ngopi-ngopi ning dalem. Lah iya niku jare bapak wali geblek kuwi. Mak bodoh niku sing masuk akal. Misalnya ora cong kok aku Jumatan ning Mekah muni kok kan rada masuk akal mergo engko namun wis kan ya mustahil loh jam 12 di sini di Mekah masih. Momennya saiki live ning TV ketok. Kira delok salat zuhur ning Mekah ning kene jam 4. Jam 4 asar delok ning TV parabola. Ora lagi salat apa? Zuhur. Engko ning kene jam 09 didelok lagi salat asar. Wah, akhir mergo asar. Lah iku contoh kemalan jare Ibnu Khaldun masih kultus keramat itu ya delok-delok siji ana riwayate nomor loro lagi masuk. Ya masuk era masuk akal mungkin terbangnya Mekah aja masuk akal tapi waktu kan gak iso diputer. Iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah ya jam 12 ndak mungkin. Tetep ngene kene jam 12 ning Mekah jam 8. Mulane nek bodoni ngene mesti anak sampean dadi wali ta wari. Mbah ora Jumatan. Engko aja ngau Jumatan ning Mekah. Mending kok rada akal kan. Tapi nek wis gak masuk akal. Jadi bodonilah ya butuh ilmu. Dan kalau saya ngeritik itu memang penting itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat. Makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah siji krono goblok. Meskipun dia khusyuk, angger goblok nggak diterima karena nggak masuk akal. Nggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujma'alah kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut apa 4 jam nggak mungkin jam siji ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai kok Mekah bar Jumatan piye Mekah dhuwure durung kok ape mungkin Mekah jam 8 kok muni bar itu kan nggak masuk akal. Mulane dadi wong Islam ku sing pinter gesane iki ku repot.
Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya? Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin. Materi nggak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang tidak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta. Pemenang dijur neng malah buyutnya renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti, semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allahu kana wa lam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau enggak ya enggak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur, lan ing dalam nalikane den tiup apa fis-suri ing dalam sangkakala ayil qarni tegese napa manane sungu napa niku trompet ulang tahun ngono ya wis. Trompet kemerdekaan an-nafkhatal ula kelawan tiupan sing pertama min Israfila sange malaikat Israfil. Nek wis ditiup fa fazia mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Wong nak teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete ku pun teng gene mulut. Dadi nak wis kareni yo tapi mulai dhisik yo ngono. Dadi tenang ae sampean. Nyatane yo urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang wis bar wis. Fa fazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ay khaufu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawat. Awi takbir utawa ta nabirno fi ing dalem fazia bil madi lan madi ku iku litahaqquqi wuquhi karena mesti terjadine faza uman fis samawati kaget nih. Illa man sya'allah kecuali wong saakang ngersakno sapa Allah. Jadi soban itu nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualikan Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh ya. Jibril itu malaikat Jibril, wa Mikail lan malaikat Mikail, wa Israfil lan Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Niku pas ana kiamat tenang ae. Panitia ndene kaget ya repot. Panitia kiamat sing kaget dhewe wah ora keren no. Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua, napa? Mulane kula di kanca niku kurang ajar tenan, kaose ditulisi panitia kiamat. Ngeten lho, kiamat niku pancen kadang-kadang wong Yahudi ku ya pinter, wong Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi, terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Terus nak kiamat piye? Jadi Nabi kan tiange kan nggih sae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh. Takokane Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga ben neraka didakok ndi? Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakok ndi? Maksudnya nak bumi pas dihancurkan, berarti manusa sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi? Tempat sementarane itu didakok ning ndi? Gak kurang ajar tapi. Karena di antara mereka kan para nabi kan tidak mungkin ngalami apa guncangan apa kiamat. Ya lagi-lagi karena berpikir objek, kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti tidak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuwasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek.
Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. Gus, ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liane ora mesti. Terus dia ini protesnya tadi. Gus, 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya, 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ya. Cek ono piye Gus? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso mun ora tau ngaji. Nah, ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro, Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh kok iso. 1 tambah 1 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, nggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Nggak ada. Terus kamu kalau saya tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2 Gus. Lah iya, yang kamu pengkan itu apa? Ya tadi HP-nya sekarang enggak ada. Terus kamu bilang apa? Ya enggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang, ya jadinya hilang kan, pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa mau ngomong mbek Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah iso hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Ya, jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam. Saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang, tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe. Kayak wong rasional, gayane pinter jebule goblok, wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Ba itu tahu maknanya Quran. Enggak boleh roh. Darusan gak gelem, apa gunanya darusan gak paham. Yang penting itu maknanya. Rasa kok lah sampean roh maknane ya ndak. Wis karo manare gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ono ibadah ngritik. Ibadah iku maca Quran ra paham lah. Ora ono ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ono wong khusyuk, ono resepsine kiai semuni neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Kudu mbok eling nambah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kalau gak sering diprotes kayak ekstrim. Kalau nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi on biasa kalau delok anak-anak kula. Lah tak kok, "Gus ana sedekah bumi ono dadut kok teko." Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Gak delok dadute ya delok aku ora roh. Lah nang pinggir-pinggir ya delok wong fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana dadut, wong lha kok roh, ya kowe aku ya ora roh. Mana bener Gus Dur, tapi jogetannya Inul gini-gini saya tidak tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot, Gus Dur ya raratan. Wah jogetannya begini-gini, Gus Dur merongu gini-gini, saya tidak tahu. Yang tahu kamu. Mana wong aja nonton gitu. Nah, misalnya wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya rono tuku pelembungan apa iki biasa kula tek. Nggih pangeran pirsa anak kula niliki wong melarat sing adol pelembungan. Kok ora Gus delok pedus. Oke, mosok ono. Wonten kesuwe bar delok ya sing roh kuku aku ora. Aku nang pinggir-pinggire ngono wae. Repot sawang wong wis repot.
Jadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Koyok kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget. Kadang koyok kal usfur, koyok mau sak manuk emprit. Teng multazam Jibril mau koyok manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam. Trimo mau dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat yang terlaknat. Ku Harut Marut niku tak jari cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyek manusa, kualat berarti mek sampean kualat ya nen. Ndene iku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni ja'ilun fil ardi nawa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut tima. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti menggaweane gentuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jare cerita niku mbok bener mbok ora. Pokoke ana kitabe lho bener mbok ora jelas. Pokoke gue cerita-ceritonan akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut kowe aja men ngenyek manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifah kula Gusti. Ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye ceritane pokoke lala pas rawa ngatus langsung diperkosa terus ape balik ning langit gak iso, dilaknat pangeran dadi Zahra. Sebab pangeran dinyek. Jadi lumayan menungso nak seneng SMS-an sik langsungan ae perkara dadi lumayan menungso. Lah pangeran nyek malaikat nek kowe iku taat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat ya kowe ora mesti taat. Dadi ra taate manusa mergo tak kei syahwat, kowe taat mergo ora tak kei syahwat jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kowe misalnya mudah-mudahan aku ora korupsi, lha kira jabat. Aneh-aneh kowe jabat temen malah no. Aneh-aneh. Udah kali kowe ngritik Ronaldo, mbok Messi ra iso ngegol, mbok kritik jajal kowe sing main. Tambah nemen. Padha ana kiai kedonyan mbok kritik, kok kedonyan ra dadi contoh, jajal kowe sing kiai. Malah ya ora kedonyan ya ora mlaku. Wong carane kiai ora roh. Jadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktore iku gedeng maksiat atau perkara ora dulur. Perkarane ra keluarga. Ono cawe tok watokan cekak numpak GL Pro numpak Ninja. Wah luput suwuk. Bareng dikandani niku ponakane jenengan. Wah masyaallah muga-muga pangeran akeh sepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya jajal iku anakmu. Wis ngoten manusa ngoten. Dadi wong gedeng maksiat mesti sebabe loro. Gedeng pas kowe ra hubungan mbek wong iku. Mane kula sering guyon kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring, mesti sebabe ku loro. Siji mecahno piring, nomor loro elek. Wis mesti ku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cayu. Kangelan kan? Nah padha, anggere kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji mesti salahe loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wongku 10 juta. Terus janji, "Mus, aku Senin ning nggonmu." Gak sida, Selasa. Selasa bareng bonteni ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk. Janji ra iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngregani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. Mosok ora iso teko Senin. Ya, mboten napa-napa Selasa gak sidon, Rebo gak sidon. Malah kowe sing ngaiti nelpon, ampun dadi penggalih. Perkarane gede. Utang. Berarti kowe ngamuk ora wong nyulayani janji ku krana sapa? Nah iya manusa wis ngono. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine manusa. Al-Fatihah.
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur masallu wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam asma'in. Allahumma ya Allah ighfir li masyayikhina wa ya khairil madina waghfir ya Allah muassisi hadzal mahal wa anzilhum manzilan husnan indaka ya Allah. Isal qabrahum riyadil jinar rawdatan riyadil jinar tajal qabrahum rawdatan fadlan. Allahumma ighfir lahum wa'fu anhum waj'alil jannata ma'wahum ya Allah. Ilahi naqihim min khatayahum kama yunqas sabul abiyatu min ad-danas. Walakihim biridho kalamna min safatik walakihim bimafrat kalamna min adab bana atina fitunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.